Amen. Glory be to God. Hallelujah. Yeah. Seki leka kuwa. Amen. Praise God. Praise the Lord. Yeah. Seki leila sa fai. Seki leila ngofo. Penga le leila sa ungi ki whaalongo le whiau le atua le nei tai au. Amen. Tātou sa ungi e whaalongo po le ase mea le a whitalai mai ai le nganga o le atua. Le a whitalai mai ai le atua ia te oe mau le nei tai au. Amen. Hallelujah. Pei ona tātou sa ungi tātou te ai le tino. Amen. E ka penga uma mea uma. Hallelujah. Whapena po ila tātou e siri atu o na tā ua lau tā penanga te whaalongo le upu le atua na i roro whaalongo la i roro sauni te ai le tino. Amen. Hallelujah. O le ai le tino na lo waso tua mai ai. Amen. Tā pena po ia se mea ai. Tā pena le leia. Amen. E whapena po ila le fionga le atua. Amen. I nei la tā iau tā tonu wa sauni wa tā pena e tātou te whaalongo po le aspe au o le a Te talai ai le atua mo tātou le nei tai au. Amen. Amen me nei tai au. Amen. Glory to God. Manaia ua mautu atu le viinga i le atua le nei tai au. Amen. Tātou langiina le manu malo ke riso. Amen. The victory. Amen. Ua e manu malo mo manu malo. Amen. Amen. Hallelujah. Glory. Amen. Le ala o tātou o mai kui la tai au ne o tā ua mai tātou o tangata manu malo. Amen. Amen nei kai au. Amen. O umarana ave lau tauranga le viinga i le atua le nei tai au. O mautu la se viinga o le atua. O maua fo sela ei o le atua e ala i lau patipati. O lau pesi. Amene. O lau loto whamanu atu i le atua e ala i lau viinga. Amen. O e tu lau tauranga i lungo al fata. And not only that, but you are the living sacrifice. Amen. O e sau koi mai tatou o mai le tai au nei. We offer ourselves as a living sacrifice to glorify our God. Amen. And to please our God. Amen. So, tatonu na nei tai au, wa e ave uma. Amen. Wa e ave uma fo i le pesti le atua le nei tai au, e ala i lau viinga. Fai mai e fai salamo, o loa ngā ngai, ia e whamanu atu ia Jehova. Amen. O mea uma fo i o te tonu ia te oe mao, ia tā whamanua i le atua. Amen. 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 Nei le nei tai au. Na ia le lama, na ia le aso le. Amen. Glory to God. Pa mai lo tātou a nganga e whamanu matu mea na ia te oi. O a mea uma, o a mea lofa, o a tā leni e te ame ai lau tauranga o le viinga i le atua. Amen. I le ngata po i lea i le tātou savalinga ne nei vai aso whawhatai leanga lei o le atua peo tātou suina o le pese nei tai au. Amen. Hallelujah. Sili sili e se lama ne alofa o le atua. E le ai lama se tasi alofa. Na te whaatusa tusa i le alofa o le atua. Amen. Ke ai manatu lau savalinga, manau savalinga i lea vai aso o mo watu. Amen. Ni whianga iai a onga ma whiau. Amen. Ai le ma whai ona tu ua ta ua le tausinga alofa le atua. E ala fui lana pui pui ngā alofa. Amen. Hallelujah. O ana ta mena whai ni nei vai aso o te atu. O ata mea sa whai, o ata mea whai le a inga, a onga, ngā luenga, o mea mana e vi ia i le atua. Amen. E vi ia i le atua i lau a onga, e vi ia lau a le atua i lau ngā luenga, e vi ia le atua i au mea whai le whale tanga o tanga mea o le whai ngā whale ka pēnganga. Amen. Hallelujah. Amen. E ala i lau whaamahoni, e ala i le mea e whaia, mo se vi inga o le atua. Amen. Tari tonu na, ia ua, siri se vi inga o le atua le nei tai au. Amen, nei tai au. Amen. Ai wha mai le pese le tatou suma, ngai e le pese le ua e manu malo. When you sing that song, when I sing that song, I always feel that I am o au ngaka mang malo. Amen. Amen nei tai au. Sanga i luma. Amen nei tai au. O suinga le pese le, o oi o ngaka mang malo, o le ua deliver the message. O oi o tangata ua e manu malo. Amen. Victory through the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Lea lau kaku mai kore kai au ngai awe kauranga i le atua, ma awe le taupo inga i le atua tatou a inga o tātou o tangata manu malo ona wai. Keriso Yesu. O lona manu malo, lewa e manu malo, ma tātou manu malo wai. Amen. Hallelujah. E kele a kai mi kako whai inga i ke amenga ngai kai au. Kele i o kai mi whai inga i amen e choice ngai kai au. Amen e choice. Say amen. Say amen e choice. Say amen. Can you say amen? Say amen, Joyce. Say amen.
Ele na longa Joyce. Say amen. Amen. Joyce, can you say amen? Say amen, Joyce. Vai, e tele kai mi ka ko fe ingai. Amen. Mo fo fa le sit properly. Pe mo fa yakula makanga le ya maka. You have to sit properly and get ready to take the word of God. Amen. Le la saung ki fa lo upo le atua. Le la saung ki fa fanga lo nganga le upo le atua. Amen, Joyce. Amen. Amen. Pa pe nga ko lau saung ki ai le mea ai kingo. Pa pe nga ko lau saung ki ai fa le nganga. Amen. Amen ngi kaya. Amen. Yeah, among we ka ko ngi kaya po. Yep. Everything's all right? Yes. Are you sure? Amen. Everything's all right? Yes. Joyce, everything's all right? Ya lang le all right because you le fa ngal ma fo all right side. Amen. Ya mai le atua ma fo tonu le ma fo tonu why what is the right thing to do at the time of service? The time of the church, you have to sit properly, listen carefully for the word of God. Amen. Amen. Ya ngale sa pati le atua le sa ya. Kata to fa long wa sa fa long ko le atua. Amen. Amen. Hallelujah. Whaangolongo mata tu watu lo nganga ile atua le nei tai au. Amen. Tu lo nganga ile atua le nei tai au e ala la whaalongo. Ia e whaalongo ile whaalongo le whaunga. Amen. Ia o tau no atu foi e ala whaalongo lango ile whaunga mana le nganga pa ia. Tātou whaalongo le ia ma tātou whaalongo se whi au. O le a mai le atua le nei tai au mo e ma. Amen. Man. Amen. Are you ready? Yes. Yes, I'm ready. Are you ready? Yes, I'm ready. Amen. Hallelujah. Ia tango lai lau tusi pa ia nei tai au. Na maua se upu mo i tātou ma le tusi. Paulo i le kalesia i Galatia. Amen. Dona ma tā upu e 5. Ia whaalongo mua e fōi. Amen. Na tātou whaalongo mua e fōi le tusi lea. Amen. Tele fōi whai la aunga, tele tangata. La tau te whaamarosi le whiaua le atua e ala mai le tusi lea. Amen. Amen. Nei tai au. Amen. Amen. Praise God. Praise the Lord. Praise you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Tusia Paulo le kalesia i Galatia. Amen. Lona matau pe 5. Amen. Praise God. Galatia 5. O maua tatou tusi sei amen. Amen. I solo kun maka fai la uma. Praise God. Ko mi Glory. ngefu maka. Amen. Amen. Galatia lona matau pe 5. Ma le kolu a fai upu ka ko kalngoa ka ia nei. O le a maua mai ese fe au mai atua mo e mau ta ia nei. Amen. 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 Le a maua le fai mua. Ato fai tau fa tasi ala fai mua. Na fa solo fai kauma. Mo mau ka ko kusi se amen. Amen. Ia ka ko fai kau kusi Samoa i ya. O le nei, ia o tōtu mau i saulotonga, ua whasauloto mai ai ke riso ia te tātou. Ai awa nei tō tau whia o tō i le amo le kolonga. Amen. Ia. Fai kau mai le English Bible i ya. Stand fast, therefore, in the liberty wherewith Christ hath made us free, and be not entangled again with the yoke of bondage. Amen. Become slaves again. Amen. Amen. Fai tau fai mo lima tu spalangi i ya. Verse 5. For we, through the Spirit, wait for the hope of righteousness by faith. Koe Amen. fai kau kasi aku supaya parangi i ya. Verse 5. For we, through the Spirit, wait for the hope of righteousness by faith. Amen. Fai kau supaya sa amor fai koe lima i ya. A wale a hanga mātou te whaatalitali atu ai i le whamoemoe, i le amia tonu, Ona ole whātua. Amen. Koe whai kau kasi fai koe lima i ya. A wā o le anganga mātou te whaatalitali atu ai i le whaamoemoe. i le amia Le amio tonu. Ona ole whātua. Amen. Maua a. Fai kau mana fai parangi fai koe suma tolu. For brethren, you have been called unto liberty. Only use not liberty for an occasion to the flesh, but by love serve one another. Amen. Amen. By love serve one another. Pai kau mana kus pai Samoa. Ile fai upe su kolu su fa su lima. Ia. A wale au soe,
Ua wala awina o tō i le saʻolotoga. Tau lava ina neʻi avea le saʻolotoga ma wanoa mo le tino. A ia o tō au auna le tasi i le alofa. A wā ua ato atoa le tulafono o malava i le upu e tasi. O le nei, ia e alofa atu i le lua te tua oe. Ia pei o oe lava ia te oe. Amen. Ai a whai to te... Ia alupea. Ai a whai to te wheu ta ima... Fe itana. Fe aina. Ia o tō na neʻi wha o matia o tō ia te o tō. Amen. Hallelujah. Ma ngai ia fai kaunga ku Samoa because the English version is different. Ese lona lo minga. Amen. Le ala foi ngai kau ese fai kaunga. Amen. But it's all the same. Amen. Ma ngai ia fai tauina la fionga le atua le nei tai au manindo le lei tonu na wa fai tau mai. Falong longo le nganga le atua le ngalue atu lo roto le nei tai au. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Praise God. Amen. Mea ango pia mga usul pesele sa olo tonga o te tapua ia sa olo tonga se punga mga lale ro kanga usua ia sa olo tonga o te tapua ia sa olo tonga o te vivi ia sa olo tonga o te oli ai e whama maurama o te ata o te sipa o te pesa malana aleluia amen ia via lo nasua tonga o te oli ai e whama maurama set free to worship, set free to praise Him, set free to rejoice forevermore. I laugh, I dance, I sing and shout, hallelujah, amen, and praise His name, set free to rejoice forevermore. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Thank you, Lord. Glory. Amen. Ma ngai ia nga pese a. Thank you, Jesus. O le pese ngai au kufu e tapo au kurkai au. Sa lo tonga. Freedom. Amen. Tusi na Paulo na tusi Galatia, toi fa manatu o tamalo Paulo ia Galatia, ia o tau tu mau le sa lo tonga. Ua uma ona fa sa o toloto ai o tau i ke riso Yesu. Freedom through Christ. Amen. Lea lau uma na tala noa Paulo ia Galatia. Lea wa tusi mai ate oi mau le tai au ne tatou ainga. Tu mau le sa lo tonga. Amen. Amen. Are you free or you Praise slave? God. Amen. Na kali ya ke loa ai wala kan. Amen. Hallelujah nge kaya. Amen. O ta ua o tangata sa loto. Amen. Ero ka o impolonga. Amen nge kaya. Amen. Ero ka o impolonga. Ka kero ko polonga, saka polonga mua. Ile kami ka polonga ya kupiko. Ale o ka ko a. Free. Sa loto. Praise God. Amen. Saka ko polonga ka ni ka ko ya di larolangi. Saka ko polonga ka ni ya kupiko. Ka ni ngai. God set us Free. free. You Amen. free, I'm free. Ay alang ka ko le free. Lo inga o alang ala le free. Amen. Praise God. Amen. Ya so. Yeah, we're free. Amen. Are you free? Glory. Are you feel free? Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Le ala o ta noa mai le fionga le atua le tai au nei ya te oe ma lo ainga le tai au nei. Amen. To ai ala kala tia o mo le tai mina na tusi ai paugo. Au le au ngale le tusi. Le au a toi lui mai ai ma fa manatu mai ya te oe lo ainga le tai au nei. O oe ma o le tangata o uma na fa sa lo toina i gariso. Amen. Already set us free Praise God. through Christ. Le au tusi mai paulo to fai mai. O le nei lo ainga. Vai na masa whana ui. Ma au nei tu atu. Ia tu mau le sa lotonga. Ua uma o na whasa o loto ai tātou ke riso Yesu. Amen. Ai au nei tā fia tātou lea. Amo le polonga. Amen. O ke le fia polonga. Amen. Amen le tai au nei. Amen. Ke Glory. le fia polonga ia. Praise God. Thank you, Lord. Serving God, serving for freedom, serving with the spirit of freedom. Amen. Amen. Amen e kai au nei. Amen. Ro yai ki tono lo ainga. E ke yai le nganga ole. Salotonga. Free. Amen. You free in your family. Praise God. So you're serving the Lord. You're serving for freedom. Freedom. Happy. Amen. Beyond that, what pesel tai au nei. If you got a victory of Jesus in your life, e ke saloko.
Amen ngir kaya ngi. Amen. Ya amen ngir ngi kaya. Amen. Amen. Hallelujah. Leo ko fa mangaku mai tayao nei leo toi tala noa mai ma feta lai mai le nganga le tua ya toi ma lo wa inga tu mau sa tonga. Amen. Amen. Ayala ngai ko amor polonga o oi lava. Ma u lava. Amen. Amen ne mer kaya ngi. Amen. Longo winga ko winga mai saka ko polonga. Amen. Amen ne mer kaya ngi. Amen. Yes, we are slaves before. Amen. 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 And Jesus came to save us and set us Free. free. Lea lao fa manatu mai Paulo tai au nei lea tala no mai nganga le tua lo a inga tai au nei tu mau le sa tonga. Amen. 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 Tu mau I lo sa tonga o mo fai. O mo fai. Jesus already set us free. Ale ame ale ka polonga. E ala mo ka polonga o ka ua lapa. Amen. Praise God. Amen. Amen. I awa nei tawhia. Don't let the past hold you. Don't let things in a polonga I amakanga. E kama whaina vai ka ofi oe inga ia awa e ola sa loko. Amen. Amen e kai hauni. Amen. Kere mga oia ka ko a inga e ola i se ola sa loko le sa loko. Amen. Amen. O ke mga oia ka ko wola fia wola manu malo i mo ke riso. Wola sa loto. Amen. Because he already set us free. Amen. Amen e kai hauni. Praise God. Lea lau kusi mai ka malo kai hauni. Lea o feta lai mai lea nganga o le atua. Lo winga o kele o kai. E whai roa mai le upo le atua. O le kele ang kako wong kako polonga. Sa loko polonga. Amen. Amen. Amen e kai hauni. Amen. Amen e roa inga kai hauni. Amen. Wea pe fōringa mai sa loko la somfua polonga la somfua. Sa loko la solulu la faso. Ele umara solulu a polonga. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. A makala skofia a makapolonga ele umifonga a ko sa loko la fiafi. Ele kamu fa penga ka ko ke sia. Amen. Praise Me nga le kusima ya le upo le tua le tai au nei mo oelo a inga ma. Tu mau ile sa tonga ua uma ona fa sa loto ai tatou ke riso Yesu ai awana ia. Awana ni toi ta fia i ta ua le amor polonga. E alang ka polonga. We allow things slave ai foka. Amen. Glory to God. Amen e kai au. Amen. Ai pe ngo fa yaku le makanga. Ua uma o fa sa lo ko inga ka ua. O le wa sau ai ngofo mai mo kua. O oe ma o ka. Sa loto. E lo ala lo sa loto lo wa. O mefa. Ya wa mi o fai mo lo fia mo lo enjoy. Amen. Ke no le leia ka lai fa ngo la slave. Ke no ko ai le fo ni ma ia. Amen. Amen e kai au ni. Amen. Amen. E lo ai fo ni ma Praise ia. God. Amen. Ai lo ka ka la ia ile sa lo tonga. E fia. Free. Glory to God. A sa loko mo se mea, e ke feel free. E ke le fa pe sa loko mo se mea, sa e ko pe fa mo. Amen. Amen. E sa loko ke sa ke la ngonga lo fia wa ea. Free. E sa loko. Ana ran me la re ka ko slave fu pe a fa yo lo fa sa loko ka ko. Praise God. Amen. Amen. E alla lava ka ko slave. O e lava ma. Fa mai fa ko le ma ka fa ka winga. Se fa ka kasi mai. A wao le anganga mātou te whaatalitali atu ai i le whaamoemoe i le ami o tonu ona o le whaatuatua. A wā o le anganga, mātou te whaatalitali atu ai i le whaamoemoe, i le ame o tonu, ona o le whaatuatua. Amen. O le ame ngai amaka mai whaikupunga. A wā o le a, O le anganga. anganga. Spirit. Ka mai na whianga o le atua, o le mea iai le anganga o le atua, e iai le a. Fatua to. E iai le anganga o le atua, e iai le autua tai au le, e iai le a. Freedom. Saratonga. Amen. O le mea iai le anganga o le atua, e iai le saratonga. Amen. Glory be to God. Amen. Amen. E roa inga kai au. Amen. Where the Spirit of God is, that's where the freedom is. Amen. Amen. E kai au. Amen. Because o le wa umanga seki, wa umanga set us free. Amen. Ai fa mai o po Paulo le fai punga ka fai ka a wa o le nganga ma tau te fa tali tali atu ai. I le fa moe i le ame tonu ona ole fa atu atu. Through faith. Amen. Lo inga la e alanga e sa ngai le sa ro. E alanga e polonga i si kaimi.
Onga wa. Nei se salto. O le isia nganga. Ane fa mai po le atu. Amen. Glory. O le mea iai le nganga o le atua, e iai ma le sa o tonga. Amen. Ai ala mai le eso sa o konga, langa le isia nganga o le atua ia ke oi. Amen. Ma. Amen ngere kai angi. Amen. Wa e fai ala wa oi o e fainga. Wa e fai la wa yo mangaku. Amen. Amen. Ai ke no e bele le kele nga polonga i ka ko kele ka ko slave ai o ka ko wa. Mawhauwhau. Thoughts. Manatu. Amen. Mawhauwhau. O thoughts le fanga yo ka ko kingo, fanga yo ka ko me fai. All come from here. Amen. Amen. Polonga i, vai ka polonga ma fo fo. Ah. I pese o e fanga sa mo. Ah. A polonga ngere ma fo fo. Ah. Pai. Ah. O pai e ke o vai mo mai mai e kwa. Amen. Ai sea. It's all we. Amen de tai amen. Amen. Me fo linga nga ke le polonga le yo me fo ya. A o ma fo fo. Ma kwa ye polonga ya. Amen. Amen. Ma kwa ye polonga yo manatu. Amen de Josh. Amen. Amen. Praise God. A wā le nganga mātou te whaatari tali atu ai i le wha moe moe i le amia tonu ona o le wha atua tuwa. Wha pe ngā fui la kākou, no a inga tai au ni. Amen. Glory. Kau ke le maua sa alkonga, pe a whai e le aisia tua ia kākou. Amen. Praise Amen e tai au ni. Amen. A le ai, without the Holy Spirit in us, sorry, e ke le sa loko a mo ke sa loko. Amen. Glory to God. O le kaimi wa le lei, o le kaimi wa le lei, ska mai, kaimi au o māngai ska mai. O le kaimi wa, a o so whai, e ke o so whai, a o so whai, le pēra ka polonga, wha so la kua, amen. Praise God. Amen e tai au. Amen. Hallelujah. Aisea, le aisea nganga pa ia o le atua ia ke oi maa. Amen. Praise God. Ana wha mai paulo, o le nganga mātou te whaatari tali atu ai, i le wha moe moe, i le amia tonu, ona o le nganga, ona o le whaatua tua. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. E ala langa e fo i kua langa sala, e ala langa e fo i kua polonga. Le aisea, le aisea nganga pa ia. Amen e tai au ni. Amen. Hallelujah. Praise God. I le kaunga veka ko minga polonga. Amen. Amen. Mea ngai ka ua lo ka ko mau o le atua. Ka ua ka ko mau o le nganga o le atua. Inga ia ka ko le koe fo ia le sa lea. Polonga. Amen. Slave. Ia aua ke ka koe slave again. Anga sa o kuspai. Amen. O le mea ngai ka fia lo sa valinga ngai fai mai polonga ia ka miu. Amen. Fisili mo ka ko, fisili mo oi. Amen. Praise God. O le ale mea ngai ke loa e oe ngai ka fia oe mai polonga ai lo sa valinga i le atua. Amen. Papenga. A lewa uma fa sa o loko ka. Thank you, Lord. Ne alau fai mai upo le atua tai au nei. Tu mau le sa tonga. Praise God. Amen. Amen. A tu mau le sa tonga, tu mau le nganga o le atua. O lo o yai le sa tonga. Ke fiu ke fia sa loko. Amen. E ke fiu e ke fia sa loko, ke fia fa fo linga sa loko. Ai ala ngai le mau sa konga au le lei. Le ai sia nganga o le atua ia ke ma. Amen. Amen. Ai aka ua le nganga o le atua. Ka ke la longa la sa loko. Amen e tai au nei. Amen. O afi ta, o afi na ka, o afi na situation. O lai fea ngai malau sa valinga, e ki sa roko ia oi. Amen. Amen e kai aui. Amen. E ke le kai kai e whakanga le situation la, e whai mapolonga ia ke oi. That's right. Amen e kai aui. Praise God. Amen. O a mea fea ngai malau sa valinga, o a koe ngā situation e face maka kou. E ke loa lava wha sa roko loka maka i koe ngā mea ke oi. Ai sea, nanga lai ia ke oi lea nganga o le sa tonga. The Holy Spirit. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ai ala ka polonga. Nanga le ko te ora kingo. Ora kusi lea. Ngai kala ngoa mai e wheke ngā inga lea nganga pa ia ma le tino. Ngā luenga lea nganga ma ngā luenga le tino. Fua le tino ma fua lea nganga pa ia. E le whapea la o kako wola lea nganga pa ia. Whai le kako kaua lea nganga pa ia. O kako wola le langi ma whai kako whainga le langi. No, le kako wola le lalo langi. Le lalo langi o a. Whawhi tau. Whawhi ka auli, ngā lalo langi o a. Pua ngā. Pua ngā, lalo langi o a. Whangata. Ang sala le lalo langi o a. Whaingata le lalo langi o a. E le ingi si kari o. Le lalo langi o tu ina naunga, le lalo langi o anga sala, le lalo langi o whaasosonga, le lalo langi o leanga, le lalo ameni. Praise God.
God. Le ke o lai mo o lai ka ko ka ngaka le o mo fa sa loko. Praise God. Amen. Le ala fa ma rosi ma le fionga le tuor tai au nei. Tu mau o sa tonga le o mo fa sa ka loko ka ua. Praise Amen. Ai awangi a vele polonga ka koe fo ia kua. Le ala nga fas. Pai se fesili kai au ngi o fa pura fesili. Amen. O ye se me o polonga ina wanu dia. Thank you, Lord. E lo ai o ina ka. Praise E God. lo ho ia lo ka. Praise God. E ye se me ngai ma ngai ala wanu dia tua. A ngai koe mimi lo o i kua. Pe mimi lo ngal pi o ngā wale mimi lo. Ngai fa around about tinga la wanu. E rana about fa fua se ia. Amen e kai au ni. Amen. Olea. Ora se me ngai fa around about tinga la. Ma ngai ala wanu dia tua wa sa loko feel free. E la ngona le tua. A mimi lo fa fua se ia o e kamanga ngai gele o sa loko ia. Amen. Amen. Ke no ala wa no ka ke no ya lo ka. Amen. Glory to God. Amen. O le mea iai lea nganga o lea tua, e iai ma lea. Freedom. Ma ngai e whaalongo le leia whai ngō kala. O le mea iai lea nganga pa ia o lea tua, e iai ma le sao tonga. Amen. La ngai le, are wha meri kusi le ka whai kau. E le i wala a wina i tātou ia poronga. Nga wala au i tātou le sao tonga. Amen. Amen. Praise Ma God. mai pai ua su tolu. A wana wala a wina i tātou i le sao tonga. Amen. But do not let the freedom and excuse of the desire of the flesh. Amen. Amen. Praise God. Mau mai nei winga kalanga le fai kau. Amen. Mau mai fa sa mo fai pu pu. Don't let allow don't let the freedom. The freedom le wa e mau mai a ke riso. E a vea ma mea, e whaia e au, e whainga. Amen. Amen. Hallelujah. E leo se sauro konga ka alo ai. Amen e kai aungi. Amen. E leo se sauro konga e whaia e au e figuration, whaia au e styration, whaia au e meke maa o no. O le sauro konga ka ko ke ola i lea nganga. Amen. Praise God. Amen. Amen. O le sauro tonga tātou te ola ai i lea nganga. Langa leo o mo fa sauro ka ko le malikingo. Praise God. Lea lau ka ko ola i lea nganga. Amen. Amen. Tu mau le sauro tonga. Thank you, Lord. Maintain your freedom. Freedom. Preserve your freedom. Amen. Protect your freedom. Amen. Amen. Praise God. Amen e kai aungi. Glory to God. Hallelujah. Mai leo se mako au ku mo ka ko kai aungi. Pui lo so tonga. Nga wa mo sa ko ma. Au ke ka aloi. Amen e tai aungi. Amen. Hallelujah. Amen. Nga ka ko mo sa ko ma leo uma fa sa ko mai ke riso Yesu ya ke o ma. No winga le se me ko mai au ko ka fia ka o le amo le polonga. Au ka ko fa ka ngangi me o pasi. Amen. Well, male pasi, they got far away, putting allow my faith. Don't allow your past to stop you from going to God. Amen. Me nga ke le long wan sa ko nga le fa sa ro koi oi, because o nga ke ola la ba lo ora ku ai amen. Amen le tai amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Awangi allow me awangi aver sa ko nga le ko ke fa ka ma me fai ai la ma me ke ma o. Amen. Praise God. O le sa ro ko nga ka ko ke aku ai le tua i le manga, ka ko ke ola i le manga. Amen. Amen. Ka ko ka haka o wha nau le tua, ka ko ka bai mai le naru langi, ka ko ola i le nganga. Amen. Amen. E Praise ke God. a ia ke oe le nganga pa ia, e ke ola sa o loko lava oe, ai sea, langa lai ke la longa leile ngā lua atua le nganga pa ia i logo langa, ma le whaki ngonga o lau savalinga, ma le whainga o lau savalinga, ma lau tio linga ma mea ke whea hai ma lau savalinga. Amen. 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 Thank you, Lord. Ki ngā ska mai mea whakau waa, e ke polonga ia, ai sea, le ai sea nganga ia ke oe. Amen e kai aungi. Amen. Ke amen e roa ai. E ala ngai polonga ska mai mea menti ale ila se pili. E maa fua mai o le ai sea. Freedom. Nga pa ia. Tanga pai. If you know, if ai ke oela nga pa ia. O le a koe ngā mea ke face, e ke rore lei ar whainga whai ai sea. Nga le ke la longa mai le nganga. Praise God. Amen. E ao na sa bali i tātou i la le nganga. Amen.
Amen ni mereka ya. Amen. Aku pe pare pe sao ro ko ha ko. Sao ro ka ko ni kai. Amen. Malu muchos. No choice. Bari aku dah make Just fill it around. Amen. Help it. Hallelujah. Wala umale yang ngi kia lua por kon. Kau kira ai deu. Tak pangolong le upole tua. Menga renga keling ka kupolong ai kilo kai. Ele fa ka u tak fa long. Asos. We know sao tonga. Maintain your freedom. Fai wa i lo fa sa roko e ke riso Yesu. Au wana ke ka alo sa ko nga ba ko ke riso. Amen. Praise God. Papenga amen. Au ka alo sa tonga nga ba ko Yesu ke riso ya ke ma. Amen. Ar kong sa pafu no. Oro ko sa wa pafu. Ai le do lo se mea. Amen. Amen ene ka ya ni. Oro ko polonga la kiki mai ai pafu. Ya ai le do lo se mea. Praise God. Amen. Amen. Tu mau sa tonga. Pa mai la yor ma ta au ta ya ni preserve your freedom. Praise God. Ai ora ka me kai le sa konga. Amen. Au le fia no, o le mea le ke le ki le ka ko rika. Praise God. Yo no le fia, yo ska mai mea, yo se o la ko nga mea, e ke ia o fia, fair freedom le ngai, fair nga pa ia, fair. Fair so la ele ko le tu le ka fa lo. Amen. Amen. Praise God. O le mea ia le nga nga le tu, ia sa ko mai, ke no le leia, fa va senga the situation le we facing. I say, you got the Holy Spirit. Na le fa mai ka ko le fa na o le tu ka inga ka ko le. Nangang pa iyo. Ele fa pela ke fecha ko fa mai nga pa ia, ko ka le. No, fa mai nga pa ia. Ki kau ka ko fa longo le mele fa mai nga pa ia. Ia ka ko sa vali i la lea le nganga. Ele ka ko kingo. Pe o fa ia. O le sa ko nga le fa sa ro ko ka ko. O le ka ko sa ro ko la langi o sa nga ma la langi o le anga ma ku nga ma. Me le anga uma. Amen. Amen. Dia la ko kusi marka ya ngi. Ku mau e pela iso ko nga. Ai wangi a bear le sa tonga ma no tino. An excuse of the flesh. Amen. Amen. Praise God. Awangi abang wa olesi mea. Ya wa olesi kulangan ko fa ka. Wa bear fa ka ma me o fa ya si kai de ka kai langa ya ka wa. Ai le no. E fa le nganga ta sa bolinga e ala le sa tonga. Ele o sa ko ke pulle la o pe sa lo pe ke le sa lo. Ele o sa ko ke pulle o pe fai la furu ai pe le fai. Amen. Ele o ka sa ko ke pulle la o pe la o me fai no o sa ko ka ko ke sa mali ai la le nganga. Ale ko mai pogu. A wa le nganga ma tau te fa tali tali atu ai i le fa moe i le ame tonu ona o le fa tu tu. Amen. Amen.